Hello students, in this video we will discuss the very important questions from the topic nucleophilic substitution reaction. So some common point which should be kept in mind while solving these questions are, अगर हमारे पास SN2 reaction है तो the order of reactivity of alkyl halide will be this: methyl halide will be very reactive toward SN2, then primary alkyl halide, secondary and tertiary alkyl halide is the least reactive for SN2, and for SN1 reaction the order is reverse. In these reactions tertiary alkyl halides are more reactive than primary, and if for a given alkyl, for example the alkyl halide is tertiary but with different halide are given, in that case we will discuss the reactivity on the basis of leaving group tendency, and the leaving group tendency follow this order. I negative is the better leaving group as compared to all other halide ion. जितनी जल्दी लीविंग ग्रुप लीव करेगा उतनी जल्दी ही न्यूक्लियोफाइल आके अटैक करेगा. I negative is the strongest, or we can say it is the good leaving group among all the halide ion. So keeping in mind these 3 points, we will discuss the questions. So the first question, among the following pair of halogen compound, ये halogen compound first pair हमें दिया है and this is the second pair, which would undergo SN2 faster. अब इन दो कंपाउंड का पहले डिस्कस करेंगे. हमने क्या करना है, SN2 रिएक्शन का देखना है कि दोनों में से कौन सा अल्काइल हलाइड SN2 फास्टर शो करेगा. फॉर कंसिडरिंग SN2 रिएक्शन दीज 3 पॉइंट्स विल बी should be kept in mind. Primary alkyl halide is more active for in SN2, then secondary, then tertiary, and the next point that should be kept in mind is the stability of transition state. This stability of transition state is related to the steric hindrance. Steric hindrance means if in the alkyl halide the carbon which is linked to the halogen has larger group around it, then the nucleophile will find less space or it will find crowding, which leads to the instability of the transition state and lesser reactivity toward SN2. And third point is the leaving group ability, which already we have discussed. So keeping in mind these 3 points, reactivity, stability of transition state and the leaving group ability, we will solve these 2 questions. For the first question, since the alkyl halide, ये वाला जो alkyl halide है, the carbon on which the halogen is attached is primary. It is a primary alkyl halide, so its transition state will be less crowded, so it will undergo SN2 reaction faster as compared to this halide. In this case, the carbon carrying halogen is secondary, or it will lead to the formation of secondary carbocation. And we already discussed the secondary halide are less reactive as compared to the primary alkyl halide. So in the second pair, in both these pair the carbon atom to which ये कार्बन जो है जिसके साथ हैलोजन लगी है उसके साथ एक इधर कार्बन लगा है, there are 2 हाइड्रोजन, so this halide is, this carbon is primary. Obviously this will also be primary. Both these carbon are primary. It means both these halides are primary halides. So in this case the halide is different, and we already discussed the leaving group ability of I negative ion is strongest as compared to Cl negative ion. So since I negative is a good leaving group because of its larger size, hence this halide will undergo SN2 reaction faster as compared to the halide having as compared to the alkyl halide alkyl chloride, right? So the second question, among the following pair, ये पेयर है हमारे पास विच विल अंडरगो SN2 रिएक्शन फास्टर. अब SN2 रिएक्शन वी ऑलरेडी डिस्कस्ड बेंजाइल हैलाइड्स और ऐसे हैलाइड इन विच देयर इज द प्रेजेंस ऑफ बेंजीन रिंग डायरेक्टली लिंक्ड टू द कार्बन कैरिंग पॉजिटिव चार्ज, और द टर्शियरी अल्काइल हैलाइड
are more reactive. Benzyl halide and tertiary carbocations, alkyl halides are more reactive in SN1 reaction. So in these two halides, this is the CH3 group. एंड्स जो हैं कार्बन, ये जो एंड्स हैं, एंड्स एंड कॉर्नर्स, दे रिप्रेजेंट कार्बन्स, राइट. सो दिस इज CH3, CH2, CH2, CH, CH2, CH3, लाइकवाइज दिस. अब ये वाला जो हैलाइड है, इस केस में अगर मैं Cl को निकालूं बाहर तो वी विल गेट दिस कार्बोकेटाइन विच इज़ अ टर्शरी कार्बोकेटाइन. इन दिस केस वी विल गेट अ सेकेंडरी कार्बोकेटाइन. सिंस वी नो टर्शरी कार्बोकेटाइन्स आर very stable, it means tertiary halides are very reactive towards SN1 reaction. So this halide will react very easily and favor SN1 mechanism. अब हमने डिस्कस करना है इस पेयर में, आउट ऑफ दीज टू मॉलिक्यूल्स विच विल अंडरगो SN1 फास्टर. सो पहले ये देख लेते हैं, इस मॉलिक्यूल को देख लेते हैं. इट इज़ बेंजाइल हैलाइड. ये जो ग्रुप है, व्हेन बेंजीन रिंग is directly attached to the CH2 group, this is benzyl group. This is benzyl halide. After losing Cl we get CH2 पॉजिटिव चार्ज. सो दिस इज बेंजाइल कार्बोकेटाइन. अब जो बेंजाइल कार्बोकेटाइन है, बेंजीन का जो डबल बॉन्ड है मैंने यहाँ शिफ्ट करा सो एज टू स्टेबिलाइज दिस पॉजिटिव चार्ज रिजल्टिंग इन द फॉर्मेशन ऑफ डबल बॉन्ड. अब ये कार्बन इन दो कार्बन के डबल बॉन्ड को डिस्प्लेस करा है तो इस कार्बन पे कौन सा चार्ज आ जाएगा? पॉजिटिव. ये डेफिशिएंट बन गया, ये कार्बन डेफिशिएंट बन गया. नेक्स्ट स्टेप में क्या आएगा? ये पाई बॉन्ड यहाँ शिफ्ट हो जाएगा, यहाँ शिफ्ट हो गया पाई बॉन्ड, और इस कार्बन पे क्योंकि इसका पाई बॉन्ड आगे शिफ्ट हो गया तो ये कार्बन क्या हो गया? डेफिशिएंट. सो दीज आर द रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर एंड फ्रॉम दीज रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बेंजाइल कार्बोकेटाइन इज स्टेबिलाइज्ड बाय रेजोनेंस. So it is a very stable carbocation. Since it is very stable carbocation means benzyl chloride on ionization is giving a very stable carbocation. It means benzyl chloride has very strong tendency to release its Cl to form benzyl carbocation. बहुत जल्दी बन रहा है carbocation. It means this halide will undergo nucleophilic substitution, unimolecular action very easily, or we can say the fast reaction, fast SN1 reaction. In case of this halide, this carbocation will be formed, and this carbocation, phenyl carbocation, is very unstable. It will not form. So this molecule will not undergo SN1 reaction. Now the third question, allyl chloride is more reactive than N-propyl chloride, or we can say this question can be asked in this form also. Allyl chlorides is easily hydrolyzed than N-propyl chloride. Hydrolyzed means we are doing hydrolysis. हमने hydrolysis करनी है. Hydrolysis करनी है means we are adding water. Water add कर रहे हैं, और we can say we are adding OH negative ion. Means हमने क्या करनी है? Nucleophilic reaction. Hydrolysis means we have to add OH negative ion. It means we are going to solve this reaction by using nucleophilic substitution. अब जो एक हमें दिया है allyl chloride, एक हमें दिया है N-propyl chloride. N means normal, propyl means 3 कार्बन है, चेन में है. Normal propyl, N-propyl का मतलब होता है all the 3 carbon atom are present in a chain. In both these molecules there are 3 carbon atoms. But in case of allyl chloride, after losing Cl negative ion we get allyl carbocation, which is stabilized by resonance effect. इसका पाई बॉन्ड यहाँ शिफ्ट हुआ तो डबल बॉन्ड यहाँ आ गया, कार्बन कैरिंग दिस पॉजिटिव चार्ज. इट मीन्स जब जो पॉजिटिव चार्ज है इट इज़ डिस्पर्स्ड ओवर ऑल द 3 कार्बन एटम्स, राइट. सो द डिस्पर्सल ऑफ पॉजिटिव चार्ज, हमने ये पहले ही हमें पता है कि जितना ज़्यादा डिस्पर्सल होता है चार्ज का उतना ज़्यादा ही वो वाला स्पीशीज स्टेबल बनता है. स्टेबल है इट मीन्स इट हैज़ वेरी स्ट्रॉन्ग टेंडेंसी, allyl chloride हैज़ वेरी स्ट्रॉन्ग टेंडेंसी टू रिलीज इट्स Cl to form very stable carbocation. On that carbocation nucleophile will attack easily to form substitution product,
right? It means the carbocation is forming in the first step. This reaction will this allyl halide will undergo SN1 reaction very fast. On the other hand, N-propyl chloride on releasing Cl negative ion will form primary carbocation which is stabilized by plus I effect only. So, and this carbocation is less stable. Primary carbocation we already know are less stable. So allyl carbocation are more stable as compared to N-propyl carbocation. Hence allyl chloride is more active toward nucleophilic substitution. Next question है हमारे पास, out of C6H5CH2Cl, this is benzyl chloride, and C6H5CHCl means इस ये जो Cl है ये कहाँ लगा है, इस कार्बन के साथ, राइट, लाइक दिस C6H5, उसको मैंने खोल के लिखा है बेंजीन रिंग को, देन CH उसके साथ Cl लगा है तो Cl मैंने यहाँ लगाया, नेक्स्ट अगेन C6H5 दैट इज बेंजीन रिंग. एज वी ऑलरेडी डिस्कस, बेंजाइल क्लोराइड अंडरगो बेंजाइल क्लोराइड ऑन आयोनाइजेशन फॉर्म बेंजाइल कार्बोकेटाइन विच इज स्टेबिलाइज्ड बाय 3 रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर. ये 3 रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हमने पिछले क्वेश्चन में भी ड्रॉ करी हैं. सो 3 रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बन रही हैं यहाँ पे. एंड इन केस ऑफ दिस कार्बोकेटाइन, here there are 2 benzene ring, it means due to 1 benzene ring there are 3 resonating structure. Here it will be 6 resonating structure. So this, in case of this halide, the carbocation is more stable as compared to benzyl carbocation because this carbocation is stabilizing by 6 resonating structure. It means this carbocation will be easily hydrolyzed as compared to benzyl carbocation. Always remember in your mind that the given alkyl halide which is more stable, which is forming more stable carbocation will undergo nucleophilic substitution faster as compared to that alkyl halide which form a less stable carbocation, right? On using these concepts, try to solve other questions from this topic.